Halo guys, kita akan mencari anak burung cekakeh atau burung udang besar. Lokasinya di Cijambu, Kabupaten Sumedang. Di Sumedang guys, Kecamatan Tanjung Sari. Saya bersama anak saya guys. Kebun kol guys, kebun kubis. Cuacanya mendung guys. Nggak boleh. Basah. Basah. Guys, bunga udah ada guys. Kita cari dulu sarangnya guys. Gak ada guys. Kita turun dulu. Oh, ini ada guys. Ini ada lubangnya. Anak saya kemana guys? Hei, dia. Ini dia guys. Ini adalah lubangnya guys. Oh, udah besar-besar guys.
pulang kodok. Ada 2 guys. Mana 2? Ya, yang nampak 2. Ya, yang nampak 2. Kita akan coba ambil guys. Terlalu kecil lubangnya guys. Bau. Ya. Oh, itu ya cacing. Cacing yang Udah besar guys. Yeay, ayam. Manuk ini. Ada satu lagi guys. Bagus manuk itu. Selesai guys. Wah, terbang guys. Kita akan coba kejar guys. Oh, dia udah besar guys. Biarin saja. Ini dia guys. Udah biarin aja guys. Karena ini adalah hewan yang dilindungi. Semoga dia lebih bertambah banyak.